Baibal kai thimmi kan van rel colh ko lai. Johan ngan pali a hme 35. Nannih nih hi hnu thlali ah rawlṭuan a cu lai nan ti a si lo mei? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hna hmanh u. Rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cu diam cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangpi kan hmuh bantuk te hin nangmah thengte an herh ti khi si. Nangmah thengte an herh kan timi hi zeidang zeidang a si la lo, Pathian rianṭuannak ca dingah nangmah thengte an herh ti kan tlangtar a si. Le mission rianṭuannak kan timi hi vawleicung minung nih, mifim nih, siangpahrang nih, sanṭit hna nih, company ngan ngan a neimi hna nih le pastor hna le evangelist hna zong nih thokmi rian a rak si lo. Kan Pa kan Pathian bak nih a rak thokmi a rak si. Fapa Jesuh, Fapa Jesuh hmangin a rak thokmi a rak si. Cucu zeitindah a thok i vawlei ah rian a ṭuan kan ti si ahcun a Fapa Jesuh Khrih bak kha vancung khuan lawmhnak nomhnak in a niamnak bik vawlei ah a van thlak ciammam i cu vawlei cung zong ah cun nuam ngai in umter thokmi rak si lo. Temhinnak taktak kha a ca khua khan piak i tem seh, ing seh, temtuar seh ti bak kha a pa Pathian nih fapa caah a rak suai piak i cucu vawlei cungah a rak tuahmi si ti kha hika zawn ah Baibal nih fiang tein kan chimmi cu a si. Thlahmi pa Jesuh Khrih nih a tem a tuar ve i a thisen kha chuak te ko seh. Cu thisen chuah hnuah tem in hnuah mi vialte nih hlawknak hmu hna selaw, khamhnak co hna selaw, luatnak hmu hna selaw ti duh ruangah takhan a pa nih a suai cangmi a rak si. Cu bantukin temtuartu pa Jesuh Khrih nih a van temtuar ve ciammam i a thi van chuah ve ciammam i harnak sannak vialte a ṭang ai huih dih le a van tuar bak le cu a tuarnak a pa nih a van zoh van zoh ṭhan le a thisen ka van hmuh tikah a di van riam ciammam le nangmah keimah na sual le na tlau he an kan timi vialte kha a di hong riam ciammam le a pa nih nan sual ti lo, nan palh ti lo, ka fa nan si aw, rocotu nan si aw, ka mi nan si aw tiah bia a van phuan. Cu phuan khawhnak cu Fapa Jesuh nih a temtuar hnu ah ka rak si. Temtuarnak um hnu lawngah luatnak a um ti kha hi nih a fiantermi cu a si. Cucu nangmah keimah nih aw a si ko hi teh, ka ca pei tuar ve ne hi, ka ca pei tem ve ne hi, a pa nih na luat tiah a ka ti ko hi teh tiah kan van co ve ciammam le zumhnak a si ko tah kan van ti ve ciammam le cu kan van ti bak cun dawhaw kan piangthar kan hrin ṭhan ti khi si ko cu. Thiang Thlarau kan co, Thiang Thlarau kan nei ti khi rak si ko cu. Chim ka duhmi cu mission kan timi le missionary kan timi paoh ahcun temtuarnak um hmasa ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cu temtuarnak um cikcek hnu lawng ahcun luatnak a um. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh temtuarnak thawngin nangmah keimah cu miluat kan si ve. Vancung member kan si ve. Ka van chok thluahmah lai. Kawlram Baptist Khrihfabu khi zeitindah ai thok i zeitindah Khrihfa kan cen ti kha tawinak te ka van langhter lai. Kawlram Baptist Khrihfabu khi aho dah thok kan ti si cun Judson siang Judson le a nupi nih thokmi rak si. I 1812 February 12 ah khan Pathian rianṭuan na thawh le India ram kan kal lan ti le an rak kal. Olnak chim ko sih. Thlali an rauh hnu India an phan. India va pha ciamam le cuka ah cun mah lio caan ah cun Mirang England mi nih rak thlah ve mi hna missionary an rak um ve. Siangbawi William Carey te nih khan an rak don ve hna. Nuam tein an phan. Asinain ma cu lio caan thengte cu America mi hi le vei ah British pawl, England pawl kha dohnak um lio caan si ruangah khan India nawlngeitu nih Judson le an nu kha umnak nawl an pe hoi ti hna lo. Ka din um kho lo, bawibai lio ci ca an ti an ṭhawl hna. An ṭhawl hna i khoika hme kan kal ne lai an ti awk chong an um. American kir lan duh fawn hoi ti lo. Cu lio ah cun French nih rak ukmi tikulh pakhat te rak um le cucu Mauritius an ti le cu tikulh te ah cun va kal. Kan rianṭuan ko ne si an ti. I an zoh ṭhan tikah a rem ṭhan lo i an ngawl. An thinlung in Malaysia kal an duh. Malaysia kalmi tilawng um fawn hoi ti lo. Alok chong bakin rianṭuan ding an kawl ruangah khua an rak sa. Tangka tampi na phut cia an nupa khan. Cu lio ah ruah lo pi ah Kawlram lei a kal dingmi tilawng rak um cia nge lai. Kawlmi kan van ṭhatnak mu. A rak um le Kawlram kal rak tim bal lo ti si. Asinain a si khawh lo ruangah hi vei hin kal ve ko usalaw kan phaknak ram poah kan phaknak khua poah ah mission rian va ṭuan ko usih tiah an ti e ti si. Kawlram kal dingmi tilawng an cit. Thlakhat a rauh hnu ah Kawlram an phan. Lampi ah thlichia tilet hrang tuk ruangah a nupi kha a rak ri tuk le a rak zaw tuk le ti naute ai rawk e ti. Nau pawi pa kha rak kal tikah khan mu a nau ai rawk i cu puan tilawng chungah cun vai alok chong ngang in a fate rak thih tak hna le ngaihchia taktak an rak um. Kawlram ah cun an phak bakin holh an cawng, Kawl holh an cawng colh. Kawl holh hi nikhat dan nazi 12 chung peng an rak cawng ti si. An sa ve ning cu mu. An van cawng le an thiam a rang. An van thiam pah khan a ṭial an van thiam ma khan Bible dictionary van tuah colh an pa nih khan. Canamnak khan van tuah colh hoi. Bata khan caan thawngṭha kan chim le caan phawt hna. Le cu ahcun Judson nih hin Kawl holh in thawngṭha chim le vai ah thlacam hi a har deuh ti caah khan Kawl holh a thiammi va kawl hna. Arakan ram ah a va kal. Cuka ahcun puan tilawng te khi ai cit le ti. Thlichia nih a hranh ciammam le cu an puan tilawng te cu thla thum chung bak khika kan pha ti awk an hngal lo, an tlau ti si ti cungah. A donghnak ah India rilikam te an phan. Cu ahcun ti lo rawl lo an si caah khan Judson zong hi a ruh lawng bak tang ti si a der tuk ning ah hin. Le cuka rili kam cun India rili kam cun an van kir ṭhan i thlariat hnu ah Rengkun a pha ṭhan ti si. Cu ahcun Rengkun ah hin thlan tuak an ti si si ahcun thawngṭha van chim ṭhan ve tikah thlaruk, sorry, kum ruk a van rauh bak ah khin tlangval pa Mawngnaw timi pa nih hin Jesuh Khrih khamhtu le bawi si ko tiah a van co le tipil an rak pek. An nupa an lawm tuk le an lunghmuih tuk ti kha rak si. Ka tiang ka va ko rih sala van lak ṭhan dih ning. Takhan caan zei van kal ciamam le cu lio ah cun vaya Kawl cozah le British pawl kha an i tu ve ai Rengkun hrawng hrang ah. Cu ahcun Judson cu thong an thlak. Thong an thlak. Sihmanhsehlaw Kawl holh a thiammi, Mirang holh a thiammi minung an lo tikah amah kha holh lettu ah khan thong cun an chuah ṭhan ve. Holh a lehpiak hna. Kawl cozah le British cozah karlak khan holh piak an hman ve ai. An chuah. Kha tikah khan amah kha thawngtultu tla an hrem tuk tikah thawngṭha chim kho ti lo. Khoi tu cu hmunhma ṭhial ko ne si an ti le an i ṭhial ciammam le Mawlamian khuapawng te Mawlamian khuapawng vaya Ceikhan Ceikhammi timi khua khan missionary an ṭhial. Kha a nupi kha ka rak um ko ne law zeikhom hmanh si ah British cozah le Kawl cozah pawl nih khan sipuai ca dingah sachoh tuah ding a si caah khan ka va kal ve lai i kan rak to chung ko ne law vei ah tiah a fate kaltak hna le Khrihfa nih hin luat luat le tein thawngṭha kan chim khawhnak ca dingah siangpahrang pa ka va nawl ve la ti ai thawh ti si. Cu siangpahrang pa cu a va nawl ve tikah a rak duh lo. Le ma cu lio caan ah cun a nupi nih a rak thih tak cuka khua te cun a nupi nih a thih tak. I olnak chim ko seh. A nupi nih a thih lai te bia chimmi ta ka van chim ta la mu. An pa nih kal tak amah le fa ti long khuan sa cuka ah cun le cu ah cun a nupi nih timi cu an nu nih cun a ti a zotu sinah kan bia cahmi cu saya pa hi zeitik ah dah a phak ziah sapa phak bal hnga lo tiah an pa kha hlam. Siangbawi thar zong hi zeicahdah an phak bal hnga lo. Kei cu ka fanu te ka kal tak lai i ka thi cang lai a rak ti. Pathian nawl a si caah a ti. Pathian nawl a si caah ka ruah thiam tuk ko a ti. Thih kha maw? Pathian nawl a si caah ka ruah thiam tuk ko a rak ti. Thih cu ka ṭih hrimhrim lo a rak ti. Asinain ka nganfah belte hi ka tuar kho hnga maw tiah a ti ta. Sizung um ve lo, amah nu fa tein a in dih cuka ahcun. Le kha sinum pawl kha kan pa rak chim te timi hna cu ka nganfahnak na ka hmuh dih, ka celh lonak kong rak chim u law hi ka fate Maria hi a pa phak hlan paoh ṭha tein rak ka zohpiak u ti khan bia cah. Cu tlawmpal ahcun an pa hung phan ve. Cu tlawmpal bak ah kum hnih le thla thum van rauh ah a fanu Maria nih a thih dak ve hoi. Cu tikah cun Judson cu a rak molh dik ve ti si. Ramtang ah kal ciammam i buk ai sak, amah te lawng khuasa. Hawi chawnh zong a duh ve ti lo. Bawipa, kan nunnak rak ka la ko. Kan nupi le ka fale sin kal ka duh tuk ve cang. Thi ko ning tiah thla rak cam ti si. Buk te vai sak le. Hawi nan chawnh zongah an chawn kho ve lo ti si. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun a ti, asinain a ti cun Pathian nih a kal tak lo a ti. Kan Pathian mithiang hlorh um ko seh. Bawipa aw kha thar theih ṭhan ni a ti. Bawipa ai hrim ṭhan a ti. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Cutluk in Judson le an nu nih an temnak thawngin, an thi thawngin, an mitthli thawngin, temtuarnak thawngin nihin ni ah Kawlrampi hi Baptist Khrihfabu khi Khrihfa zumtu kan cannak kha rak si. Lairam zong Carson Siangbawi nulepa nih an temnak thawngin nangmah keimah ve zong hi zumtu kan cang hna. Cu si ca nangmah keimah ve zong nih hin mi ca nunnak ve ca dingah zumlotu ca dingah hin tem ve kan hau, tuar ve kan hau ti hi tu chun caan ah thanh kan duhmi hna cu si. CBC Khrihfabu nih Methai 28 19 pakul kha kan cawn ve le Jesuh nih cucaah cun ti khua va kal miphun vialte kha a ka zultu va ser hna u a ti bantukin Khrihfabu nih hi Bible caang kan cawn ve tikah mission rian kan tuan. Tunai van chim cang kha. Bawipa nih kan zaangfah tuk le kum nga chungah Naypyidaw ah thlarau tlau tlaimi 78 kan hmuh Bawipa nih kan pek cang. Pe padung ah 35 kan pek fawn hoi cang. A ṭhat balat ah 90 an kan pek cang. Kum nga kum ruk chung te ah hin Bawipa nih bodah ba ta si ko mi zumtu ah 203 an kan pek. Kan Pathian mi thang thangṭhat um ko seh. Cucu a za maw kan ngol la maw? Ngol nai sai hlah, ngol nai sai hlah. Cathiang nih van ti mi cu cun a ti, hi philh hlah u ti hi. Hi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna lai tah Pathian nih ti bantukin caan dongh tiang ṭuan ding hi amah kan Pathian nih hin kan timhnak cu rak si ve. Cucaah cun hihi pehzulh in tuah usih kan ti i mission tukum i thimmi pawl nih thong le kum kal kum thum mi cu a zei khom hmanh si ah zumhnak in kal ko tuah hna sih tiah khua kan khang. Thlacamnak te he nikhat te rawl kan ulh thla kan cam chih ve mi cu kan mission kan member kan zate hi Pathian rianṭuannak ca dingah thlam sohpiak hna usalaw kan thlam ko tuah hna usalaw kan zate rim i tel sih ti kha kan duhnak te a si. Cucaah cun tin kan suai. Tukum ca bazat thong 60 an kan pek. Atu i a van chimmi vialte caah khan kan van tuak kan van tuak kan van tuak le thong 90 thong thum a dih ding si. Thong 33 ka um lo cia si. Cucu kan hngal ko nain a poi bak lo hi um a poi hrim lo kan ti. Zeicahtiah hi thil a simi zong hi Khrihfabu pumpak cawlcanghnak ca ko lai kan ti le kan hna ngam ngai. Bazat um bak loin thlacamnak in zumhnak in dir ko selaw kan tiah biakinn khiahmi cu atu kan timi kha si. Home mission tuah a si kan ti. Pahnihnak, Naypyidaw ah thawngchimtu minung pathum a thar kan lak ṭhan hna la kan ti rih. Ngakṭah zohnak kan tuah lai kan ti i ngakṭah minung panga lak dingin cucu timhtuahnak kan nei. Tangka um maw um hlah, bazat um maw um hlah, sihmanhsehlaw zumhnak bang kan la ti kha thlacamnak te he kan timhmi cu si. Sanong mang nih ngakṭah a zoh lio te a zoh lai te chimmi cu hmun le piak kan rak sawm. Kha Bawipa nih vision a ka pek le ngakṭah ka zoh lai thla ka campiak a ti. An zoh an rak chim ko seh, hmun an van nei. Ngakṭah ca inn kan sa lai an ti i kan khua pa Bawi Peng nu a pa hi si thing an fial cu thing an fial lit an suai le sanong nih fial. A si cun thing ah cun ngapi chiti ci te cawk hau ca khang et van rak kan pe ne tangka an ti. Sanong nih um lo ti hna. Fangkhat hmanh ka nei lo. Thing nan apa tu thla cam u ti hna. Thing apa cam cu lo cho. Thing nan apa thla cam u. Bawipa na khan ko la. Nan ah bak khin do nan cawl Bawipa cawl ve ko la cu ti hna le An duh huaha lo. Sinain Pathian rianṭuanmi si caah khan an ah piak. An van ah ve le cawleng an van phurh le inn hmai ngalh le fangkhat a bat bal hna lo. Fangkhat thing a bat bal hna lo. A pek khawh peng hna. Zumhnak kan timi cu cucu a si. Mata hoih cun tukum hi kan Khrihfabu zong kar kan hlang hna lai tiah kan i tim. Bawipa nih kan man ruahmi hi hna kan tlakpi ti kan ruah. Cu kan ruahnak cu tette kan man khang men lai. Kan thinlung kan van ruah tha kan cam nenh hna le Bawipa nih siamten a kan hrawmh. Atu thlakhat men tling rih lo. January ni khat in a thar nih kan man ve tikah Bawipa i phuannak kan chim men la mu. Kha humisin zong cu tuah ne si kan van ti ai. Atu Adam pa kan va fial. Kha la kha kan pe lo hi kan va ti le lungawi par so de kan cang. Inn te kan van ti ciammam le hi bantuk umnak inn hi a fawi lo caw. Kan vai chairman Pu Si Khar nih ziah kan mai nung ko ṭung i hlan u an kan ti. Mirang hlan ah cu thong ka zaruk man ding si. Thong ka zan hi hlan u an kan ti. Kan ti ve mi hna cu tangka um lo ca kan um ko la le um lo le pek lo si ko seh kan ti eh an ti ve. Bawipa i phuan ning maw? Kha nihin ni ah Naypyidaw ah thawng chimtu ding minung pathum kan herh kan van ti bak le cu zong cu Bawipa nih thil lungchung rian van tuan le a chim men kan chim rih na loin doctor ka kai pa te chungkhar nih minung pakhat la kha kan pek la tiah an van ti colh. Cun Minmin nu nih PC Tlem le chungkhar nih minung pakhat la kha kan pek la tiah an kut an van thir ve ṭhan hoi rih. Aw, tete khan Bawipa i phuang. Cun pe parung khua ah atu i a van piahmi ah khan kan missionary kan thlahmi pa sapa umnak nei ti lo. An ṭhawl cang hna an duh ti lo. Pumnak zong um ti lo. Rian dang in inn hmun rak kawl ko ne kan ti le an va kawl. Cucu nai an va kal. Kan van cawk. Hodah kan cawk piak kan ti si ci cun an kan kaltak chungmi a khua ai ṭhial cungmi ai ṭhial chungmi Mang Ceu nu nih a kal lai tiah mission caah tiah thongthum na ngai kan hlut le Mang Ceu nu nih kan cawk piak. Cu inn te zong kan cawk. January 13 ah khan sa chok an va tuah. Van suai ne u biak dah kan ti le van suai le a ka chek pawl na u ve hna le an van suai ciammam le Kawl tangka ting zakhat ting 70 an van chuah. Cucu Khrihfabu phaisa te kan hman ko ne la kan ti. Asinain Bawipa i phuang ciammam le cu biaksaknak ca ding ah cun Pu Kap Hlei Sang te chungkhar nih midang ma pe citciat hna lai cu kanmah nih kan sak la tiah an ti. Pu Kap Hlei Sang te chungkhar nih hin tangka Kawl tangka in ting zakhat ting 70 kan pek. A ko zong kan kuat cang hna. Pu Kap Hlei Sang te chungkhar hi an kong tlawm te chim ta hau. Tangka dum an dum tuk ruang an pe maw pe hlah, an nei tuk ruang an pe maw pe hlah. Kap Hlei Sang cu atu cancer kum hnih si cang. Sibawi te nih hin nunnak hi um tuk ti lo an ti. Kum 20 kum thum pha ding an ti mi si ti lo. Bawipa na zaangfah atu tiang a dam. Cucu ka va leng tawn hna, thlak cam piak tawn hna. Amah nih chim ko ti cak ka chim mi sala. Voikhat cu kha Kap Hlei Sang mi pa salem bu mi pa atu hi sibawi te chimnak ah cun nunnak um tuk ti lo va si kaw na thlarau te dah lawh lai chim tuah ka ti. Bawi ṭha peng pa kai pum peng ve ko le vei khopnak ka co ko ka ti nain na ti nain na ti ka co ka ti mi hi ka nganh sual lai ti ka phang a ti. Na phan sual ahcun kan cawnpiak la e a ti. An nupa an zan ruk thisen rianṭuannak kong Jesuh khamnak kong kan van cawng le Thiang Thlarau nih an chung rianṭuan ciammam le an pa nih khamnak ka co dah a ti. Ai lawmh ning ai lawmh ning hi thi ka ngamh tuk cang a ti. An nu zong kha hmai te au le kan nu vancung kai timi hi ma si ko a ti le Bawipa ai lawm ciam ai lawm ciammam le ka nun chung te ah Pathian nih ka ṭuan ta lo si kho bak lo a ti le cu rian ṭuan ti lomi nih a cancer mi nih nihin ni ah hi biakinn hi kan sak biak hna a ti. Cucu an konglam te cu si. Tuchun caan ah mission atu ah kan dirh cang, inn kan hlan cang, minung an um cang. Tlawmpal ah kan van phut cang lai. Inn kan nei cang. A chung kan zoh le pakhat hmanh zeihmanh um lo. Bel zong um lo, vei zong um lo. Minung khuasaknak a herh dih min cu nan hngalh dih. Ai thing tiang a herh. Tu he cite zong a herh. Hi chumu zong a herh. A herhmi tam tuk. Ni le puan a herh. Ihnak a herh. Puan a herh. Chantling a herh. Kha vialte kha tu chung nih theimi vialte nangmah nih i tel ding ah Bawipa nih an timi a si. Cucu tuchun caan ah hin langhter kan duhmi te cu si. Ni ni ah mi nih an tuah, mi nih an ṭuan timi lawng te thei ti hna hlah sih. Kanmah nih kan ṭuan, kan ti ve, kan ta ve timi nih kan chim ve cang hna seh. Cucu tu chun caan ah sawm kan duhmi hna cu a si. Siangbawi nu le pa cam kan sawm lio hna thin chia dak maw? Thla kan cam lio siangbawi pa nih tete khanmi ka lung a ka tawng tuk cu ma ti hin si. An Khrihfabu ah khan crusade kan tuah ti. Retrum ah ka kal le pakhat hna fate kha ek ai ceh ti. Ek ai ne dih le ka tuah piak duh lo ti. Aho thla ong le ka fial te hna la dah mi ka ngiang hna ti ca aw. Ka va kal le pumhnak anu le pa ka va kawl hna ti ka hmu fawn hna lo ti. Ka kir le mi nih an rak hnawt kha maw ka ti ka hngah le an hnawt lo ti. Ka zoh le cu ahcun Thiang Thlarau nih ka thinlung a thian rak fimmi cu ziah nangmah pin um ko cu a ka ti ti. Ma cu bak cu e keimah kum ko te ka ti le lek lak ta mi fa cu ka va ṭawl ek ka va ṭawl ti le Bawipa nih hnangamnak a ka pek a ti. Nihin ni ah hin nangmah na um ko hi. Ahohmanh rinh ding na um la lo. Nangmah na um ve ko hi. Pathian nih hin cu rian ṭuan ding ahcun nangmah thengte tu an herh hi. A kan herh ve hi. Cucaah cun ṭuan tuah hna sih, tho tuah hna sih. Vawlei cungah hin, vawlei cungah hin rian ṭha bik aw. Bawipa nih a dirhmi atu mission rian, missionary hi si ko. Thil dang thil dang hi cu rian ṭha kan ti nain chir chir caan um ko cu. Inn ṭha pi kan caw kan ti le tlawmpal ah mi nih van lan deuh le kan chir caan um ko cu. Kan dawt tukmi kan nupi le kan fale hna men hi aw chir caan um ko kha aw. Kan nu le pawl hna zong nih e ziam kan pa hi a ka helh lio ah hin aw zu din bal ṭung lo. Fathum kan nei hnu a din ṭhan ne tiah nan chir caan um ve ko kha. Pa zong nih hin ziah ka dawng lu hi ka hel lio ah holh lo te umter ṭung. Fathum nei hnu ah holh tam ngai ṭung. Mi kan len hna hin pa holh ti hna khol kan di ṭung. Catuk ca ti chir caan um ko caw. Aw chir khawh si. Sinain Pathian pekmi mission rian cu chir khawh ti lo. Cu lio ngakṭah ca thongkhat ka pek lakai chir ti um la lo ti tak um la lo. Ziah ka chap deuh lo ti kha si ko la. Pathian rian, Pathian a thokmi missionary, mission rian hi zeitik hmanh ah chir um lo. Matthai ngan paruk pakul ah kan hmuhmi cu rungrul le carik nih an ei khawh lonak, an ei khawh lonak le mifir nih an bauh khawh lonak ah nan chaw va khong u a ti. Carik ei khawh lomi, rungrul ei khawh lomi cu thlarau tlau theihnak ca in na phaisa na pekmi kha si. I chinchiah hna sih. Na phaisa bank in na chiahmi kha carik nih ei khawh dih, rungrul nih soh khawh dih. Sihmanhsehlaw thlarau tlau theihnak ca dingah le mi chanchuahnak na hmanmi kha mi thlarau ca na hmanmi kha hi kan thlarau hi carik nih ei kho timi si lo. Na chaw hi thlarau tlau tehnak caah mission caah hmang ko hna sih. Atu ah secretary na van thanh cang ko kha. Fanghra te kan timi kha tukum cun fangkhul ah kan van kaiter. A thotu vialte, a tho a tho cangmi vialte hna Bawipa nih thawn chuah hna seh. Pakhat ma hrelh lo te thawh khawh zuam ko hna sih, i zuam ko hna sih. Cucu chir um lomi rian a rak si. Chera chakhat kan ṭuan kan timi kha i rinh ti hna hlah sih. Chera chakhat cu Pathian ta si, kanmah ta si lo. Chehra cheukua a tangmi bak in hin ni ah rian kan phurh hna. Bawipa nih rian an phurh hna. Nangmah thengte an herh. Nangmah cawl ve ding in hin ni ah CEBC Bawipa nih nangmah te an herh ko ti kha hika hin chim ka duhmi cu a si. Zei ah thla zei nih dah an nuamhter bik hna? Zei nih dah ka nuamhter bik ve ti hi a hal hna selaw zei nan ti cio hnga? Arin Bawipa na ka pek caah kai lawm tuk nan ti hnga maw? Rian ṭha ka la kha san kai lawm tuk nan ti hnga maw? Zei nih dah an lawmhter bik hna? Kan hal hna. Namah te le elet tu. Tu chun ah Bawi Peng pa zei dah lawmhter ciam ta hong ka hal ve law kan leh dingmi hna cu hitin si. Thong ni le hlei sari ah kan tlung. MMI kan ṭuan lio tangka te tlawmpal te kan pek cio mi thawngṭha va chim ciammam le Zakhan ram ah kan Laitlau pawl minung tampi an piang thar. Cu ahcun ka va zoh hna. Ka va zoh hna le kan Laimi pawl tete kanmah ngo tete cucu bodah bata an lut dih. Cu pawl cu thawngchim kan thlah hna le an rak hrin ṭhan. Minung 323 bak ka va ton hna. Cu ah ka hmuhmi cu atu zong hi a tap ko hi. Cu hna pawl ka hmuhmi nih hin vawleicung ka nun chung ah a ka lawmhter cem. Ka mitthlam ah cuang komi cu ee hi 323 hi mission rak ṭuan hlah selaw tangka rak pe cio hlah selaw thawngṭha chim hnga lo le hell pen tlak ko lai hi. Bawipa na ṭha tuk, tangka tlawmte kan pek cio ni pei a thlen hna hi ti khi ka thinlung um tikah cuna kai lawmhmi tu tiang um kho lo. Cucu kai lawmh cemmi si. U le nau hna, zeidah nai lawmh bik ve? Kai lawmh bik ve. 2021 i cazin ning in cun minung vawlei cungah 7.888 billion kan si. Cu chungah hin zumtu ai timi hi 2.2 billion lawng kan si rih. 5 billion he zum lotu bak an si. 2.2 chung zong ah cun piangthar lo an tor rih lai hin. Nikhat bak ah hin tingkhat le thong 7775 kan thi hi nikhat bak ah kan thi. Ni mitthlam suai u. Cu a thimi chungah hin zeidah zum lo bu an thi hell an tla te ko sih. Nikhat ah hell tla min tam tuk hi hi an tam tuk hi. Nikhat chung an a ting a ting lam ah hell an tlak hi. Tuak hme no. Na kong an ceihtu, an huatu, an raltu pa khi hell a tlakter hna hmanh na celh hlei la lo. Kan celh hlei la lo. Cucaah Bible kan relmi kham kal cang usih law. Nannih nih cun a ti, hi hnu thlali ah rawl ṭuan a cu lai nan ti salo mei. Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hna u, rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cu diam cang a ti. Unau hna, tu chun caan ah hin thlali ai duh ko rih tiah hngah awk kan ṭha ti lo. Hngah awk an ṭha ti lo. An min nu ahcun ṭilh a fawi tuk cang. Cucaah an ṭilh hlan te ah, an tlolh hlan te ah i zuan hnawh cio kan hau. I zuan hnawh cio kan hau. Nihin ni ah kan ram sining, hika sining kan zoh tikah hin chungkhar ah kan fale kan bochan thluahmah mi hna nih mual kan liam tak tuan tuk. Chungkhar ah pa bik nih nu le fa nih kan bochanmi hna nih tuan te kan liam tak. Zei ruangah din ruang ei ruang a rak si. U le nau hna kan dir lai zoh hna si. A caan lio te si tu caan lio te si. Hming hnu ṭol hnu ṭil foi tuk ca khan an ṭil hlan te an hin ni ah hin tho hna selaw hi CBC Khrihfabu nih zoh tuah hna sih. Na kut a cawl lio te rian a ṭuan lio te si hi aw. Na mit nau lio te si aw. Thazaang na neih lio te si aw. Atu Bawipa nih caan ṭhan pek. Atu lio te na ṭuan ve lo ahcun wheelchair he kal hnu hna ahcun na ṭuan kho ti lo. Sizung hna ruah lo pi ah sizung hna ihkhun na nih hnu ahcun zeitluk na duh zong na ṭuan kho te la lo. Ṭun le na in nam hnu hna ahcun kai chir tuk e ti zongah na ṭuan kho le ve ti la lo. Atu hi caan ṭha bak si. Bawipa nih caan a nawnh lio te caan a si. Kan zaten tho hna selaw ṭuan ko hna sih. Bawipa nih nangmah theng te an herh ti kha kan chim komi si ko selaw Bawipa nih kan zate caah thluahnak kan pek piak ko seh.